Mi nombre es Aquiles, hijo de Tetis, marcado con un destino al que no puedo escapar. Dicen que soy héroe, que mi nombre resonará mientras exista la memoria de los hombres. Pero antes de todo eso, soy un hombre herido. La guerra de Troya no empezó conmigo, y sin embargo me traga como una ola interminable. Hace ya años que estamos aquí, lejos de nuestras tierras, sitiando murallas que parecen más eternas que nosotros. Cada día se derraman vidas jóvenes, y cada noche vuelvo a preguntarme qué sentido tiene este asedio interminable. No es Helena, no es París, no es siquiera Troya, es el orgullo de los reyes, el capricho de los dioses. Y nosotros, los guerreros, somos piezas que se consumen en su tablero. Y lo que voy a contarte no es solo la historia de una guerra, es la crónica de mi ira y frustración, la hoguera que arde en mí y que arrastra a todos los que me rodean. Canto 1, la herida del honor. No sé cuándo empezó esta rabia que me devora, si con las palabras venenosas de Agamenón o con la mirada suplicante de Crises, el viejo sacerdote que vino a rogar por su hija. Yo lo habría escuchado, lo juro, porque la guerra nos arranca demasiado como para negar a un padre su consuelo. Pero Agamenón, no. Él escupió soberbia, lo echó como a un perro. Y los dioses escuchan. Siempre escuchan. Apolo bajó con su arco, invisible, y cada flecha era una fiebre, una muerte que caía en nuestras filas. El campamento se llenó de cuerpos, de humo, de lamentos. Entonces, obligados por la peste, todos dijeron lo que yo ya sabía, había que devolver a la muchacha. Pero Agamenón no sabe ceder sin herir. Devolvió a Criseida, sí, pero me juró que me arrebataría algo a mí. Y lo cumplió. Mandó a sus heraldos, sin temblarles la voz, a llevarse a Briseida de mi tienda. Briseida. ¿Cómo explicarlo? No era solo compañía, era mi refugio, la tregua que tenía en medio del hierro y la sangre. Con ella me arrancó más que un cuerpo, me robó el honor, el reconocimiento que un hombre necesita para seguir respirando entre iguales. La furia me cegó. Quise hundirle mi espada en el pecho, ahí mismo. Atenea bajó, fría, contenida, invisible para todos menos para mí, y sujetó mi brazo. «Detente», me dijo. Y yo obedecí, no por él, sino porque algo en mí sabía que el momento de mi rabia aún no había llegado. Así que me retiré. Dejé que la cólera se apoderara de mí en silencio. Pedí a mi madre, Tetis, que intercediera ante Zeus, que hiciera perder a los aqueos para que comprendieran cuánto les faltó cuando yo no estoy. Dicen que los héroes buscan gloria. Yo busco justicia. Y si eso significa ver arder a mi propio ejército, que así sea. Canto 2, el sueño del rey. Anoche no dormí en paz. Fue un sueño, pero no un sueño cualquiera. Era Zeus mismo, al menos eso creí, inclinándose sobre mí, murmurando que ya era hora, que la victoria estaba cerca, que solo debía lanzar a los aqueos contra las murallas de Troya. ¿Cómo resistirse a esa voz? ¿Cómo dudar de lo que suena como un mandato divino? Me desperté con esa certeza ardiendo, hoy venceremos. Y sin embargo, algo en mí también quería probar al ejército, medir su lealtad. Les dije que la guerra se había prolongado demasiado, que volviéramos a casa. Y corrían. Como niños que huyen de la escuela, desesperados por el regreso. ¿Es esta la tropa que debe conquistar Troya? Por un instante sentí el fracaso respirándome en la nuca. Fue Odiseo quien salvó la situación, recorriendo las filas, golpeando a unos con palabras y a otros con el cetro. El pueblo es voluble, necesita látigo y discurso, necesita que alguien lo sostenga cuando yo mismo me tambaleo. Entonces vino la enumeración, el desfile de nombres y barcos, miles de hombres convocados por mi mando. A veces pienso que ese mar de guerreros es demasiado vasto incluso para mí, que soy rey, que soy Agamenón. Cada nombre es un destino que cargó su lanza por mi causa, y yo debo creer que los dioses me pusieron aquí por algo. Pero el eco del sueño me persigue, ¿era realmente Zeus o una burla disfrazada de promesa? No importa. Yo estoy decidido. Y si Troya debe caer, será por mi voluntad o por mi obstinación. Canto 3, el peso del deseo. Me llaman príncipe, me llaman juez de belleza, me llaman ladrón de esposa.
A veces creo que solo soy un hombre que se dejó arrastrar por los ojos de Helena. ¿Quién podría resistirse a ella? No yo, Paris, que siempre preferí la suavidad de los lechos a la dureza de los escudos. Hoy me vi entre los aqueos, desafiando con mi lanza, como si la valentía me brotara sin dudas. Pero apenas Menelao me reconoció, el esposo ultrajado, sentí que la sangre se me helaba. Sus ojos no eran los de un guerrero cualquiera, eran los de un hombre herido, dispuesto a matarme más por honor que por venganza. Y yo, príncipe de Troya, retrocedí. Sí, retrocedí como un niño. Héctor me reprendió, me escupió en la cara la palabra cobarde. Su voz me taladró, porque en ella había verdad. Entonces acepté el duelo, un combate justo, yo contra Menelao, y que el destino decida si Helena se queda en Troya o regresa con los suyos. Así quizás se acabe la guerra que yo encendí. El duelo fue brutal, aunque breve. Menelao me habría destrozado, lo sentí cuando su lanza rozó mi carne, cuando su fuerza me arrastraba hacia la muerte inevitable. Y en ese instante, cuando todo se nublaba, Afrodita me envolvió en su manto y me arrancó del campo de batalla, llevándome de nuevo a la seguridad de mis aposentos. Y allí estaba ella, Helena, hermosa, radiante, reprochándome primero, deseándome después. Afrodita lo quiso, y yo no me resistí. ¿Cómo hacerlo? La guerra ruge afuera, pero yo sigo atrapado en este lazo de pasión y vergüenza. ¿Soy culpable o soy solo un peón de los dioses? Quizá nunca lo sepa. Canto 4, la herida que no cierra. Yo, Menelao. Creí que todo había terminado. Lo tuve en mis manos, al ladrón de mi esposa, al causante de tantas muertes. Sentí como mi lanza buscaba su carne y como mi fuerza lo arrastraba a tierra. París temblaba, París huía, y entonces, como humo, desapareció. Dicen que fueron los dioses. Dicen que Afrodita lo envolvió en su velo y lo llevó lejos, a los brazos de Helena. Y yo, Menelao, me quedé con la furia entre los dientes, mordiendo un vacío que ningún golpe puede llenar. ¿Dónde está la justicia si, cuando un hombre la alcanza, los dioses la arrebatan? Los troyanos y los aqueos habían jurado que el duelo sería decisivo. Que si yo vencía, mi esposa volvería conmigo y la guerra acabaría. Pero el juramento se quebró antes de sellarse. Fue Pandaro, con su arco traicionero, quien disparó contra mí. Una flecha que buscó mi vida y solo rozó mi carne. Sangré, sí, pero no caí. Ese instante lo cambió todo. La tregua se hizo pedazos, los gritos crecieron como un incendio, y la guerra volvió a rugir con más hambre que antes. Yo sentí la sangre correr por mi muslo y no supe si era la herida o la rabia lo que me hacía temblar más. Helena sigue lejos, en una cama que no es la mía. París sigue vivo, protegido como un niño caprichoso por los caprichos de una diosa. Y yo sigo aquí, con la herida abierta, sabiendo que esta guerra no acabará hasta que alguien pague lo que me arrebataron. Canto 5, el furor de la lanza. Yo, Diomedes, hijo de Tideo, he sentido hoy lo que pocos hombres han sentido jamás, la fuerza de los dioses en mis venas, el fuego de la guerra elevándome por encima de lo humano. Al principio era solo combate, golpes, lanzas que chocaban, sangre que mojaba la tierra. Pero entonces Atenea se inclinó hacia mí. La diosa me tocó los hombros y mis ojos ardieron como brasas. De pronto lo vi todo con claridad, el miedo de los enemigos, la debilidad en sus gestos, hasta el resplandor de los dioses mezclados entre los hombres. Avancé como un lobo entre corderos. Ningún troyano resistía mi embestida, mi lanza encontraba carne allí donde apuntaba, y mis pies se movían más rápidos que mi pensamiento. Grité, y mi voz sonó como trueno. Ellos huían, y yo los perseguía con una furia que ni yo mismo reconocía. Ni los dioses se salvaron. Ares, el mismo señor de la guerra, vino contra mí, confiado en su fuerza eterna. Pero yo lo herí. A un dios. Sentí mi lanza atravesar su carne divina, y su grito sacudió el campo como si un cielo se resquebrajara. Y sin embargo, mientras mi furor crecía, algo en mí temblaba. ¿Es esto gloria, o es locura? ¿Soy todavía hombre, o Atenea me convirtió en una bestia que solo sabe matar? Veía los ojos de los troyanos antes de caer, y en ellos me veía a mí mismo,
reflejado en un destino que un día también me alcanzará. Hoy me llaman invencible. Hoy mi nombre retumba. Pero sé que no hay don de los dioses que no tenga precio. Canto 6, entre la lanza y el abrazo. Yo, Diomedes, aún con el fuego de Atenea en mis ojos, avancé contra Glauco, un troyano que se me plantó de frente. El destino parecía empujarnos a chocar como toros en la arena. Pero cuando preguntamos por nuestros linajes, descubrimos que nuestros padres habían sido huéspedes, que había entre nosotros un lazo antiguo de hospitalidad. Y allí, en medio de la guerra, bajamos las lanzas y cambiamos armas como amigos. Extraño, hasta en el fragor del hierro hay espacio para la memoria y la dignidad. Después la mirada se volvió hacia Troya. Yo, Héctor, no soy solo el guerrero que sostiene estas murallas, soy hijo, esposo, padre. Hoy regresé a la ciudad porque mi deber me lo exigía, hablar con mi madre, pedirle que ofrezca plegarias a Atenea, buscar a París, arrastrarlo de su lecho hasta la batalla. Mi hermano es ligero como el viento, seducido por el placer, y yo cargo con el peso de su falta. En las calles la gente me miraba como si todo su destino estuviera sobre mis hombros. Y quizás sea verdad. ¿Qué otra cosa soy sino el muro vivo de Troya? La vi, yo, Andrómaca, esposa de Héctor. No pude contener las lágrimas al verle. Ya he perdido a mi padre, a mis hermanos, todos arrancados por la mano de Aquiles. Solo Héctor me queda, solo él sostiene lo que amo. Le supliqué que no regresara al combate, que se quedara conmigo y con nuestro hijo, Astianacte. ¿De qué sirve la gloria si quedamos viudas y huérfanos? Yo, Héctor, escuché sus palabras como cuchillos suaves. La amo, más que a mi propia vida. Pero no puedo huir de lo que soy. No puedo dejar que me llamen cobarde, ni permitir que Troya caiga porque su defensor se escondió en la ternura. La abracé, sostuve a mi hijo en brazos, lo alcé hacia el cielo, deseando que algún día sea más fuerte y más justo que yo. Y me marché. Sí, me marché al combate, aunque cada paso dolía más que cualquier herida. Canto 7, el desafío del héroe. Yo, Héctor, me harté de ver la sangre derramada sin sentido, de ver a los hombres caer como espigas antes de la siega. No quería más confusión, quería un duelo limpio, uno solo contra mí, para que el destino hablara con claridad. Avancé entre los míos y lancé el desafío a los aqueos, que un solo guerrero saliera a enfrentarse conmigo, y que ese combate decidiera el honor de todos. Un silencio pesado cayó sobre el enemigo, hasta que varios se ofrecieron. Pero fue la suerte la que habló. Yo, Áyax Telamonio, el gigante, el muro de los aqueos. El destino me eligió y avancé con pasos firmes, con el corazón palpitando fuerte pero seguro. No temía a Héctor, aunque lo respetaba como se respeta a una tormenta. Nos miramos frente a frente, dos pilares de ejércitos contrarios, dos hombres que sabían que ese instante podía sellar su vida. El combate fue feroz. Mi lanza atravesó su escudo, su lanza desgarró el mío. El bronce chocaba contra el bronce y las chispas eran más que metálicas, eran chispas de orgullo, de furia, de destino. Lo golpeé con una piedra enorme, y cayó de rodillas, tambaleante, pero no roto. Héctor se levantó, con la furia ardiendo en sus ojos, dispuesto a continuar hasta que uno de los dos no respirara más. Pero entonces llegaron los heraldos, mensajeros de la paz momentánea. Detuvieron el duelo, y ambos supimos que no era cobardía sino respeto lo que debía imponerse. Yo, Héctor, estreché la mano de Áyax y le ofrecí regalos, como corresponde a los guerreros que se reconocen iguales, aunque sean enemigos. Por una noche, al menos, la guerra se detuvo entre nosotros. Y mientras tanto, ambos ejércitos encendieron fuegos para velar a sus muertos. La guerra callaba, pero solo para tomar aire. Canto 8, la balanza del destino. Yo, Zeus, señor del trueno, el que sostiene la balanza del mundo. Hoy decidí que los aqueos debían sentir el peso de mi voluntad. Demasiado tiempo se ha prolongado este asedio, demasiado han confiado en su fuerza y en sus barcos. Era hora de recordarles que la guerra no es suya, sino mía. Me senté en lo alto del Ida, mi monte vigilante, y miré hacia el campo de batalla. Tomé las cadenas invisibles del destino y las incliné hacia los troyanos. Con un rayo lancé mi advertencia,
que ningún dios se atreviera a intervenir, que ninguno alterara la corriente que yo había dispuesto. Los obedecieron, aunque con rencor. Los aqueos lucharon, sí, pero cada golpe suyo se quebraba como ola contra roca. Vi cómo Héctor ardía con la fuerza que yo mismo le otorgaba. Su lanza era viento que arrasaba, y su voz, un rugido que levantaba a los suyos y hacía temblar a los enemigos. Yo, Héctor, sentí que no era solo mi brazo el que blandía la lanza, sino la misma fuerza del Olimpo. Avancé sin detenerme, viendo a los aqueos retroceder, incapaces de sostener la mirada. Esa noche acamparíamos frente a sus barcos, tan cerca que podían oler nuestra furia. Yo, Zeus, contemplé el miedo que se extendía entre los aqueos, y sonreí. No porque los odie, sino porque cada uno debe aprender su límite. Los héroes creen que su voluntad basta, pero solo los dioses saben cuándo debe caer un muro, cuándo debe alzarse una ciudad. Hoy incliné la balanza hacia Troya. Mañana, quién sabe. Canto 9, la negativa del héroe. Yo, Aquiles, he visto cómo el campamento se hunde en el miedo, como los aqueos tiemblan frente a Héctor. Y, sin embargo, no siento compasión. Que sufran. Que aprendan lo que significa despreciar al hombre que podía salvarlos. Esa noche vinieron a mí, Odiseo, con sus palabras calculadas, Áyax, con su honestidad directa, y Fénix, mi viejo maestro, el que me crió casi como un padre. Traían regalos, promesas de reconciliación, incluso el regreso de Briseida. Agamenón, decían, estaba dispuesto a enmendarse. Pero mi herida no es un objeto que se devuelva. Mi honor no se compra con oro ni con mujeres, ni siquiera con súplicas. Yo, Odiseo, hablé primero, apelando a la gloria, a lo que significaba para mí estar en la guerra más grande de los hombres. Pero Aquiles me miraba como quien escucha una canción ya gastada. No le importaba la gloria, no ahora. Yo, Fénix, intenté tocar su corazón con recuerdos. Le hablé de mi amor por él, de cómo lo había cuidado de niño, de cómo un hombre debe saber dominar su furia. Le conté historias de otros héroes que supieron ceder. Y aún así, vi en sus ojos la muralla de su cólera, más dura que el bronce. Yo, Áyax, fui el último. No adorné mis palabras. Le dije que sus compañeros morían, que pronto los troyanos incendiarían los barcos. Pero ni siquiera eso lo quebró. Yo, Aquiles, les respondí con la verdad que arde en mi pecho, no lucharé. Ni por los regalos, ni por las súplicas. Mi vida es corta, lo sé, y si he de elegir entre una gloria bañada en dolor o un regreso silencioso a mi tierra, quizá prefiera la calma. ¿Qué es la gloria cuando el corazón está roto? Los despedí. Dejé que se marcharan con la desesperanza a cuestas. Y mientras el campamento entero temblaba, yo me quedé en mi tienda, abrazando mi cólera como si fuera mi única compañera. Canto 10, en la sombra de la noche. Yo, Agamenón, no podía dormir. El miedo me mordía el corazón, los troyanos estaban demasiado cerca, y mi ejército demasiado cansado. Así que reuní a los príncipes, buscando consejo. Y fue Néstor, sabio como siempre, quien sugirió enviar espías en la oscuridad, para saber qué planeaban los enemigos. Yo, Diomedes, me ofrecí. La noche no me intimida, la guerra me ha hecho más feroz en la penumbra que bajo el sol. Y pedí un compañero. Entre todos, elegí a Odiseo. Su mente es filo, su ingenio tan mortal como cualquier lanza. Yo, Odiseo, avancé a su lado, con la sombra como manto y la luna como cómplice. En la noche, los hombres muestran su verdadero rostro. Y nosotros íbamos dispuestos a ver y, si era necesario, a matar. Nos encontramos con Dolón, un troyano que venía hacia nuestro campamento. Su paso era torpe, su ambición evidente, buscaba gloria fácil como espía. Lo atrapamos como a un conejo en la trampa. Rogó por su vida, prometió secretos. Nos habló de los planes de Héctor, del campamento enemigo, de los tracios recién llegados. Escuchamos, y luego, con la misma frialdad con que se corta una soga, Diomedes lo atravesó. Yo, Diomedes, no dudé. La compasión no tiene lugar en la noche de la guerra. Luego, como lobos, nos lanzamos contra los tracios dormidos. Sus cuerpos cayeron uno tras otro,
incapaces siquiera de abrir los ojos para morir. Mi lanza y mi espada bebieron sangre sin saciarse. Yo, Odiseo, guiaba, señalaba, cuidaba de no despertar al enjambre completo. La oscuridad era aliada, pero también un filo que podía volverse contra nosotros. Cuando los caballos de rezo, blancos como fantasmas, fueron nuestros, supe que la misión estaba cumplida. Volvimos al campamento con botín y con noticias. Y aunque nuestros compañeros celebraron la hazaña, yo sabía que en mis manos aún temblaba la sombra de lo que hicimos. Yo, Diomedes, esa noche entendí que la gloria también puede apestar a silencio y a sangre fría. Canto 11, el rey herido. Yo, Agamenón, desperté con la furia de la guerra ardiendo en mi pecho. Esa mañana no fui rey de tiendas ni de consejos, fui lanza, fui espada, fui rugido. Mis hombres me miraban y yo sentía que Zeus mismo había puesto su mano sobre mi hombro. Avancé contra los troyanos con un fuego que no recordaba en mí. Mi lanza atravesaba cuerpos, mis gritos hacían temblar el aire. Nadie me detenía. Era un río desbordado, arrastrando cuanto se interponía. Durante un instante creí que el destino se inclinaba de nuevo hacia nosotros, que mi gloria estaba cerca. Pero el destino siempre guarda un golpe oculto. Una lanza enemiga me alcanzó, desgarrando mi carne. Sentí la sangre caliente correr por mi costado, y con ella se escapaba mi fuerza. No era muerte, pero sí un recordatorio cruel, incluso los reyes somos carne vulnerable. Me resistí, quise seguir, quise demostrar que la herida no me doblegaba. Pero mi cuerpo me traicionaba. Cada movimiento era dolor, cada paso me acercaba más a la caída. Al final, mis hombres me arrastraron lejos del fragor, y yo, humillado, tuve que dejar que otros pelearan donde yo debía estar. Yo, Diomedes, vi su retirada, y supe que era mi turno de cargar con la furia que él ya no podía sostener. El campo de batalla se oscureció en mi mirada, y la sangre me reclamaba de nuevo. Yo, Odiseo, también lo sentí, cuando un rey cae, el ejército se tambalea. Pero no había espacio para el miedo, el deber era más fuerte que la duda. Yo, Agamenón, mientras el dolor me consumía en la tienda, pensaba en la ironía, un rey herido no inspira gloria, solo preocupación. Y sin embargo, aunque me apartaron del combate, mi orgullo seguía luchando allá afuera, en manos de mis compañeros. Canto 12, las murallas tiemblan. Yo, Odiseo, no hay muro que detenga para siempre el destino. Nosotros, aqueos, levantamos estas defensas con sudor y miedo, pero desde el inicio supe que no eran eternas. Las piedras son fuertes, sí, pero el tiempo, los dioses y la furia de los hombres son más fuertes aún. Ese día, los troyanos vinieron contra nosotros como una ola negra. Héctor al frente, con los ojos ardiendo, empujaba a los suyos como si fuera el mismo Ares encarnado. Yo los vi chocar contra nuestras murallas y comprendí que no peleaban solo con brazos, peleaban con la voluntad de los dioses detrás. Los aliados de Troya rugían como bestias, lanzándose contra nuestras puertas, contra nuestras torres. Algunos intentaban escalar, otros buscaban abrir brechas. Y nosotros resistíamos, flecha tras flecha, piedra tras piedra, hasta que los brazos ardían y el miedo se mezclaba con el sudor. En medio de la confusión, escuchaba el clamor de mis compañeros. Áyax, como un roble en la tormenta, resistía donde el muro más crujía. Yo corría de un punto a otro, ordenando, animando, luchando. No soy el más fuerte, pero sé que la palabra puede ser lanza cuando el ánimo flaquea. Yo, Héctor, lo sentía, la muralla no podía detenernos. Mi lanza atravesaba puertas, mis gritos retumbaban más alto que el bronce. Los aqueos luchaban con desesperación, pero ya olían la derrota. Yo, Odiseo, mientras veía a Héctor avanzar, supe que no era solo un hombre el que golpeaba nuestras murallas, era el destino mismo. Y cuando los troyanos lograron abrir paso, cuando nuestras defensas se sacudieron como ramas secas, entendí que la noche se nos venía encima aunque el sol todavía brillara. Ese día, más que nunca, sentí que los dioses jugaban con nosotros como niños con sus juguetes. Canto 13, la rebelión del mar. Yo, Poseidón, señor de las olas y de los temblores de la tierra. He visto a los aqueos retroceder, he visto a Héctor arrastrarlos hasta sus naves, y no puedo quedarme quieto.
Zeus, mi hermano, ordenó que ningún dios interviniera, que la balanza se inclinara solo por su voluntad. Pero yo soy mar, nunca obedezco del todo, nunca me detengo. El estrépito del combate llegaba hasta mi trono bajo las aguas. Cada grito era como un eco que golpeaba contra mis conchas y corales. Y mi corazón hervía. ¿Cómo soportar que los aqueos, mis predilectos, sean abatidos como si nada? Subí entonces, oculto, disfrazado de hombre, de anciano guerrero, para que nadie supiera que era un dios el que caminaba entre ellos. Me acerqué a los aqueos, puse fuerza en sus brazos, encendí coraje en sus pechos. Con mis palabras y con mi aliento, devolví firmeza a los que temblaban. Yo, Áyax Telamonio, sentí como mi lanza pesaba menos, como mis rodillas eran firmes como la piedra. Un vigor inesperado me recorría, y yo no sabía que era Poseidón mismo quien me lo daba. Yo, Poseidón, alenté a cada uno, como el viento que sopla sobre velas caídas. Y el mar de los aqueos volvió a rugir. Se alzaron contra los troyanos, se negaron a ceder un palmo más. La batalla cambió de marea, y los hombres de Héctor encontraron resistencia allí donde creían arrasar. Sé que Zeus lo sabrá, sé que no hay secreto eterno para el que sostiene el rayo. Pero mi corazón no podía permitir que el orgullo de los aqueos se quebrara del todo. Soy Poseidón, el mar no se contiene, se desborda. Canto 14, el engaño de la diosa. Yo, Hera, reina del Olimpo, esposa de Zeus, lo he soportado todo, sus infidelidades, su desdén, su voluntad que aplasta como trueno. Pero hay algo que no puedo tolerar, ver a los troyanos crecer bajo su favor mientras los aqueos, mis predilectos, retroceden hacia la ruina. No puedo desafiarlo de frente, lo sé. Nadie vence al rayo con palabras. Pero soy mujer, soy diosa, y tengo armas que ni siquiera el cielo puede resistir. La astucia y el deseo son mis lanzas invisibles. Fui entonces a Afrodita, con dulzura fingida, y le pedí un favor, el cinturón encantado que hace irresistible a quien lo lleva. Afrodita, ingenua o simplemente confiada, me lo entregó. Y con él en mi cintura, mi cuerpo se volvió más persuasivo que cualquier palabra. Después busqué a Hipnos, el sueño. Le rogué, le prometí regalos, hasta que aceptó ayudarme. Haría dormir a Zeus en el momento justo, cuando yo lo tuviera enredado en mis brazos. Me adorné con perfumes, con velos, con todo aquello que hace temblar incluso a un dios. Y cuando llegué al monte Ida, donde Zeus vigilaba la guerra, él me miró, y olvidó la batalla. Su deseo ardió como fuego, y yo lo envolví en mi abrazo. En medio del lecho secreto, Hipnos se acercó, invisible, y sus párpados se cerraron pesados. Zeus, el señor del trueno, cayó dormido como un niño. Yo, Hera, sonreí entonces. Los aqueos tendrían respiro, los troyanos perderían la fuerza que el rayo les prestaba. En mi engaño había justicia, no era trampa, era equilibrio. Soy reina, soy esposa, soy estratega. Y en la guerra de los hombres, también los dioses tenemos batallas que librar. Canto 15, el despertar del trueno. Yo, Zeus, desperté con el cuerpo aún tibio de Hera a mi lado, y lo comprendí de inmediato, había sido engañado. Mi esposa, siempre astuta, siempre conspiradora, había usado su belleza como red para distraerme. Y mientras yo dormía, el destino en la tierra se torcía, los aqueos recobraban fuerza, y los troyanos retrocedían. Mi cólera no se contiene, es tormenta que arrasa. Agarré a Hera con palabras de fuego, la miré con el peso de todos mis rayos. Ella tembló, fingió inocencia, pero yo ya sabía, Afrodita le había dado su cinturón, Hipnos había cerrado mis ojos. Todos cómplices. Pero no la castigué con violencia, porque incluso en mi furia sé medir, mi reina es peligrosa cuando se siente acorralada. Bastó con mis amenazas, bastó con recordarle quién soy. Volví entonces mi mirada al campo de batalla. Llamé a Apolo y a Ares, a los que todavía podían inclinar la lucha. Ordené que Héctor se levantara, aunque estuviera herido. Le devolví fuerza, respiración, coraje. Y lo envié de nuevo contra los aqueos. Yo, Héctor, sentí como mi pecho se llenaba de aire nuevo, como el dolor desaparecía como humo. Me puse en pie, levanté mi lanza, y el miedo se esfumó.
Era Zeus quien me empujaba, y bajo su amparo avancé de nuevo contra los barcos enemigos. Yo, Zeus, vi cómo los aqueos se desmoronaban, cómo los troyanos empujaban hasta las mismas naves. Y mi corazón se aquietó. El orden estaba restablecido. Mi palabra seguía siendo ley, en la tierra y en el cielo. Hera me había engañado, sí, pero el trueno siempre despierta. Y cuando lo hace, no hay diosa ni mortal que lo detenga. Canto 16, el precio de la amistad. Yo, Patroclo, no pude seguir mirando. Los aqueos retrocedían, el fuego de los troyanos lamía ya las naves, y Aquiles, mi amigo, mi hermano de alma, permanecía en su tienda, encerrado en su rencor. Mi corazón ardía, no por gloria, sino por compasión. ¿Cuántos más debían morir antes de que alguien actuara? Así que fui a él, al hijo de Tetis, al más grande de todos, y le rogué: si no quieres luchar, dame tu armadura. Déjame llevar tu brillo al campo. Los troyanos creerán que eres tú, y retrocederán. Dame esa oportunidad de salvar a los nuestros. Aquiles me miró largo rato. Vi en sus ojos la tormenta de un orgullo herido y, al mismo tiempo, la ternura que nunca decía en palabras. Finalmente asintió. Me entregó su armadura, como quien me entrega parte de sí. Pero me advirtió: espanta a los troyanos, pero no los persigas hasta Troya. No busques la gloria. No es tu destino tomar sus murallas. Yo asentí, pero dentro de mí algo temblaba. Porque sabía que cuando uno entra al combate con el brillo de otro, el destino siempre pide un precio. Me armé con sus armas, y mis compañeros me siguieron como si fueran las olas detrás del viento. Avanzamos, y los troyanos, al verme, creyeron que era Aquiles. Retrocedieron, confundidos, temerosos. La marea cambió, las naves respiraron. Yo, Héctor, sentí la mentira. Supe que no era Aquiles, aunque su armadura brillara como el sol. Pero también supe que aquel hombre llevaba un fuego propio, distinto, decidido. Y mi lanza lo esperaba. Yo, Patroclo, avancé demasiado. La victoria sabe dulce, pero en su dulzura oculta veneno. Olvidé la advertencia de Aquiles, me lancé más allá de lo permitido, más hondo de lo prudente. Y en lo profundo del fragor, la muerte me aguardaba, invisible, paciente. Canto 17, el guardián del amigo caído. Yo, Menelao, vi cómo Patroclo caía, y mi corazón se estremeció como si hubiera sido mi propio hermano el que besaba el polvo. No podía dejar que su cuerpo, aún tibio, quedara en manos de los troyanos. Él no era mío, era de Aquiles, y yo sabía lo que significaría para él perder no solo a su compañero, sino hasta su cadáver. Corrí hacia él, planté mis pies junto a su cuerpo, y mi lanza se volvió juramento: nadie pasará mientras yo respire. Los troyanos llegaron en oleadas, como hienas atraídas por la presa. Yo, Euforbo, fui el primero en lanzarme, con la esperanza de gloria. Pero Menelao me detuvo, su lanza atravesó mi pecho, y la sangre me dejó sin aliento. Mi hazaña murió conmigo. Yo, Menelao, sabía que no podía resistir solo. Grité por ayuda, y Áyax vino, el enorme Telamonio, con su sombra inmensa que cubría a Patroclo como un muro. A su lado, me sentí más fuerte, y juntos resistimos. Los troyanos rugían, Héctor en especial, queriendo arrancar la armadura de Aquiles que aún vestía Patroclo. Yo lo vi, sus manos se aferraban al bronce, ansiosas, como si en ese despojo se escondiera el destino de Troya. Yo, Héctor, lo confieso, me vestí con esas armas. Me cubrí con el brillo de Aquiles, pensando que así su fuerza sería mía. No supe entonces que me estaba vistiendo con mi propia condena. Yo, Menelao, cada instante era eterno. El polvo, la sangre, los gritos, todo se mezclaba en una locura feroz. No luchábamos por un trofeo, luchábamos por el honor, por la memoria, por un amigo que no debía ser despojado. Patroclo ya no respiraba, pero su cuerpo era aún más sagrado que 100 templos. Y mientras yo tuviera fuerzas, no permitiría que cayera en manos del enemigo. Canto 18, el grito que parte el mundo. Yo, Aquiles, el de los pies veloces, el invencible, el temido por todos, hoy soy nada. Hoy me han arrancado el alma del pecho. Patroclo.
mi hermano, mi otra mitad. El que compartía mi pan, mis secretos, mis silencios. El único que sabía hablarme cuando mi furia ardía demasiado. Y ahora me dicen que yace muerto, que Héctor lo ha matado, que su cuerpo está manchado de polvo y sangre. Caí al suelo. No me avergüenzo en decirlo, mis manos, mis rodillas, mi rostro se hundieron en la tierra. Grité. Grité tan fuerte que el mar escuchó, que Tetis, mi madre, salió desde las profundidades para sostener mi dolor. Y los que me oyeron temblaron, porque ese grito no era humano, era un lamento que partía el cielo. Quiero vivir solo para una cosa, venganza. Nada más importa. Ni la gloria, ni los dones que Agamenón me ofrezca, ni siquiera mi propio destino. Si los dioses me anuncian que moriré después de matar a Héctor, acepto. Prefiero una vida corta con justicia que una larga con esta herida abierta. Mi madre, Tetis, me abrazó. Me dijo que las armas que perdí con Patroclo serían repuestas. Hefesto, el dios herrero, forjaría para mí una armadura nueva, terrible, digna de mi furia. Pero nada de bronce, nada de oro puede curar lo que siento. Yo, Aquiles, ya no soy hombre, soy dolor convertido en lanza. Soy rabia con pies. Y mientras Patroclo descanse en la tierra, mi corazón no descansará hasta que la sangre de Héctor lo acompañe en el polvo. Canto 19, el peso del rey. Yo, Agamenón, rey de reyes, señor de este ejército de 1000 naves, y sin embargo, tan humano en mis errores. ¿Qué vale una corona cuando la cólera nubla la razón? ¿Qué vale el mando si mi orgullo ha puesto en peligro a todos los míos? Aquiles está de pie frente a mí, el hijo de Tetis, el más terrible de los aqueos. Y yo lo recuerdo en mi tienda, hace ya tanto, cuando mi rabia me llevó a quitarle a Briseida, como si una mujer pudiera medir la valía de un héroe. ¡Qué necio fui! No era ella lo que arrebataba, era su honor, su dignidad. Y con ese gesto encendí un fuego que casi nos consume a todos. Hoy, sin embargo, el dolor ha cambiado todo. Patroclo ha caído, y Aquiles regresa al combate no por mí, ni por la gloria, sino por la sombra de su amigo. Y yo, ¿qué puedo hacer sino reconocer mi culpa? Dije las palabras que tenía que decir, aunque mi lengua pesaba como plomo, que no fue por odio, sino por la ceguera de la ira, que estaba dispuesto a devolverle todo, los dones, las riquezas, a Briseida misma, intacta. No era un rey el que hablaba entonces, sino un hombre que se sabía inferior ante otro. Yo, Aquiles, escuché, y aunque mi corazón aún guardaba heridas, acepté. No por Agamenón, sino por el destino que me empuja. Mi único deseo es vengar a Patroclo. Y para eso, el rencor entre nosotros debía morir. Yo, Agamenón, comprendí entonces lo que significa ser rey, no mandar siempre, sino también ceder cuando el destino lo exige. Aquiles es la espada, yo, apenas la mano que intenta guiarla. Hoy el ejército vuelve a tener su héroe. Y aunque sé que su camino terminará en sombra, también sé que sin él no habría mañana para ninguno de nosotros. Canto 20, el rugido del destino. Yo, Aquiles, he vuelto. Y mi regreso no es silencio, es trueno, es relámpago, es el rugido del mar cuando rompe contra las rocas. Me revistó de la armadura que Hefesto forjó para mí, el escudo que guarda mundos, la coraza que late como fuego, el casco que hace temblar hasta a los valientes. Cada pieza brilla con un fulgor que no es humano, y yo mismo me siento más cercano a los dioses que a los hombres. Los vi, sí, a los dioses. Descendieron al campo, incapaces de quedarse en su Olimpo mientras yo entraba en la batalla. Atenea a mi lado, Afrodita arrastrando a los suyos, Apolo soplando coraje a Héctor. Era como si todo el cielo hubiera decidido jugar a la guerra conmigo. Yo, Eneas, lo confieso, fui el primero en enfrentar a Aquiles. No por necedad, sino porque Apolo me empujó, me susurró que mi destino estaba más allá de ese instante. Y aunque mi lanza voló, aunque mi escudo resistió, comprendí que sus ojos ardían con algo que no podía vencer. Fue Poseidón quien me arrancó de su alcance, porque de haberme quedado, mi nombre habría terminado allí, en sus manos. Yo, Aquiles, no busco gloria, no busco trofeos, busco desatar la furia que llevo contenida. Corro, mato, atravieso, aplasto.
Los hombres caen como espigas bajo la guadaña. Y cada muerte es apenas un paso hacia el único rostro que busco, Héctor. Los dioses juegan, sí, pero yo no juego. Yo soy el filo que corta, el fuego que no negocia. Y nada, ni hombre ni Dios, detendrá la senda que me lleva hacia él. Canto 21, el río contra mí. Yo, Aquiles, me lancé al combate como si fuera mi última respiración. Mi lanza buscaba carne, mis manos no conocían piedad. Los troyanos huían, pero yo los perseguía hasta dentro del agua misma, hasta las corrientes del Escamandro. El río se volvió un cementerio, hombres ahogados, cuerpos flotando, sangre mezclada con la corriente. Y entonces sentí algo extraño, el río mismo me habló. Yo, Escamandro, soy más antiguo que tus glorias, hijo de Tetis. Mi cauce ha visto generaciones, pero nunca tanta sangre manchando mis aguas. Tu furia me rebalsa, tus muertos me asfixian. Basta. Yo, Aquiles, reí ante la voz del río. ¿Un dios de agua queriéndome contener? ¿A mí, que no puedo contenerme ni a mí mismo? Seguí matando, seguí hiriendo, hasta que el río se alzó contra mí como una serpiente gigante, con olas que rugían, con torrentes que querían arrastrarme. Me golpeó, me rodeó, me quiso tragar. Por un instante sentí el peso del mundo aplastándome, y mi furia chocaba contra su caudal como fuego contra agua. Entonces grité, y mi madre me oyó, y los dioses también se levantaron, Hera, Hefesto, todos encendiendo fuego para enfrentar al río. Vi las aguas hervir, vi cómo el Escamandro retrocedía ante las llamas, y comprendí que mi furia no estaba sola, hasta el Olimpo ardía conmigo. Yo, Aquiles, no soy hombre ya. Soy tormenta. Soy catástrofe. Ni ríos ni dioses pueden apartarme del camino que lleva a Héctor. Y mientras mi corazón siga latiendo, el mundo seguirá temblando conmigo. Canto 22, el último respiro de Troya. Yo, Héctor, estoy solo frente a las murallas. Troya entera me mira, mis padres desde lo alto, mi esposa, mi hijo que nunca comprenderá quién fui. Podría refugiarme tras los muros, esconderme en la multitud. Pero no, el honor me ata, y mi corazón no me permite huir. Aunque sé que Aquiles viene hacia mí como tormenta, debo esperar. Yo, Aquiles, lo veo ahí, plantado, como si pudiera detenerme. Mi furia es un río desbordado, mi corazón arde con el nombre de Patroclo. Hoy no soy un hombre, soy la muerte que camina. Yo, Héctor, mis piernas dudan. Por un instante, el miedo me toma, corro, sí, corro alrededor de las murallas. 3 veces damos la vuelta, él persiguiéndome, yo escapando, como si el destino quisiera alargar la agonía. Pero no se puede huir de quien está escrito en las estrellas. Yo, Aquiles, cada vuelta me enciende más. No quiero verlo huir, quiero verlo caer. Atenea misma me tiende un engaño, aparece ante Héctor disfrazada de su hermano, prometiéndole ayuda. Y él, pobre, confía. Yo, Héctor, al fin me detengo. El respiro arde en mi pecho, mi lanza tiembla en mis manos. No estoy solo, creo. Pienso que mi hermano está conmigo. Y entonces afronto a Aquiles, lanzo mi golpe, pero el bronce no atraviesa. Comprendo el engaño. Comprendo que estoy perdido. Yo, Aquiles, sonrío con odio frío. Mi lanza atraviesa su cuello, y la vida se le escapa en un suspiro. Yo, Héctor, caigo. El polvo me recibe, y en mis últimos instantes solo pienso en mi esposa, en mi hijo, en Troya que pronto arderá. Le ruego a Aquiles que entregue mi cuerpo, que no me arrastre como a un perro. Yo, Aquiles, no escucho. No puedo escuchar. El rencor me ciega, y ato su cuerpo a mi carro, y lo arrastro ante los muros, para que todos vean, para que el mundo sepa que así paga Aquiles. Yo, Héctor, mis ojos se apagan, y con ellos se apaga la esperanza de Troya. Canto 23, hablarle a un silencio. Yo, Aquiles, te hablo, Patroclo, aunque ya no me respondas. Te hablo como tantas noches en la tienda, cuando compartíamos el pan, cuando tus palabras calmaban mi furia. Pero ahora tus labios están sellados, y mi voz se estrella contra el silencio. Hoy quemé tu cuerpo en la pira más alta que se haya visto.
Hice que el fuego subiera al cielo, que los dioses mismos lo vieran. Te ofrecí bueyes, caballos, tesoros, hasta cautivos, porque nada me parece suficiente para pagarte lo que fuiste para mí. Lloré. No me importa decirlo. Lloré como niño, como hombre roto, como héroe vacío. Dormí junto a tu cuerpo antes de entregarlo a las llamas, porque no soportaba dejarte solo. Prometí que Héctor, tu asesino, no iría entero al Hades, sino arrastrado como bestia, para que tu sombra supiera que he vengado tu nombre. Y no quise quedarme en luto solamente, organicé juegos en tu honor. Carreras, luchas, lanzas, discos. Los más valientes compitieron para honrarte, y yo, mientras los veía, pensaba en cómo me habría reído contigo, en qué bromas me habría susurrado al oído. Hasta en el triunfo, Patroclo, tu ausencia fue un hueco imposible de llenar. Yo, Aquiles, me confieso, nada de lo que haga, nada, podrá devolverte. Mi gloria, mi fuerza, mis victorias, todo sabe a ceniza sin ti. Y sin embargo, sigo respirando. Y mientras respire, seguiré luchando con tu nombre en mi pecho, hasta que el destino venga a reclamarme. Descansa, hermano mío. Yo aún no puedo. Canto 24, 2 lágrimas, un mismo dolor. Yo, Príamo, viejo rey de Troya, me he cubierto con polvo y ceniza, y con manos temblorosas he tomado dones para el hombre que mató a mi hijo. Ningún padre debería besar las manos que destruyeron su sangre, y sin embargo aquí estoy, guiado por Hermes, entrando en la tienda de Aquiles. Cada paso es un peso insoportable, pero no más que el vacío que Héctor me deja. Yo, Aquiles, lo vi entrar, un anciano, frágil, con ojos rojos de tanto llorar. Y cuando se arrodilló ante mí, cuando besó mis manos manchadas de la sangre de su hijo, algo se quebró dentro de mí. Yo, Príamo, le dije, acuérdate de tu padre, Aquiles, anciano como yo. Piensa en él y en el dolor que sentiría al perderte. Yo he perdido al mejor de mis hijos. Devuélveme su cuerpo. No hablé como rey, hablé como padre, desnudo, desesperado. Yo, Aquiles, sentí que el filo de mi furia se apagaba. No porque olvidara a Patroclo, nunca lo olvidaré, sino porque por primera vez vi en este hombre mi propio reflejo, un padre implorando, un hijo muerto, una herida que ni la gloria ni la venganza pueden cerrar. Lloramos juntos. Él por Héctor, yo por Patroclo. Dos enemigos unidos por la misma llaga que es ser humano. Yo, Príamo, recibí a Héctor al fin, frío, desgarrado, pero mío. Y mientras lo llevaba de regreso, sentí que por un instante el peso de la guerra se hacía más liviano. Yo, Aquiles, lo dejé partir. No gané paz, porque mi destino sigue esperándome. Pero entendí que incluso en la furia más ciega, hay espacio para la piedad. Así termina la Ilíada, no con victoria ni con murallas derrumbadas, sino con dos hombres llorando a sus muertos. Si te gustó esta historia, no olvides darle un buen me gusta, dejarme un comentario con tus impresiones y, por supuesto, suscribirte al canal para no perderte lo que viene. Y ya sabes, activa la campanita. Nos vemos en un próximo libro.